he pehtlai in chim ka duhmi cu Mirang nih phung an thlukmi cu zei a si ti si ahcun the past rooted for present, present rooted for the future. Chim duhmi cu a luan ciami thlaici na tuhmi le hram na bunmi vialte kha atu ca hi si e ti. Atu i thlaici na tuh liomi le a hram na bun liomi hi atu na tuah liomi hi hmailei ca si e ti an ti. Cucaah cun tuchun ah chim ka duhmi cu mi tampi nih aw ka theihmi cu zei a si ti si ahcun Laitlang ah sianginn ka rak kai lomi kaa ngaihchih ning hi cu timi hi kan tam ngaite. Zei ruang ah dah siang ka rak kai hnga lo, mirang holh ka rak thiam hnga lo tiah a rak timi hi tampi nu le pa keimah zong ka si ah aw tampi ka theimi khi um. Cucaah cun a ruang cu zei a si ti si ahcun a luan ciami thil kan rak tuahmi kha atu hi kan zun liomi a si. Cucaah cun hlanlio i kan, kan rak tuah liomi, kan rak tuah cangmi pawl kha atu hi aa ngaichimi tampi kan um i aa ngaichi lomi zong tampi kan um lai. I atu ah hin atu kan tuah liomi hi zeidah si timi kha vun langhter ka duh i atu kan tuah liomi hi hmailei caah thlaici kan va zun te hnga ding kha si. Cucaah cun Mirang nih the past rooted for present, present rooted for the future tiah an timi kha si. Cucaah cun ro pakhat te chim ka duhmi cu zei a si ti si ahcun nu le pa hna atu ah hin nan inn siseh nan motor siseh kan inn kan lo vialte le mah vialte khi ka fa hihi kan ro ta lai hi nangmah ca si lai tiah hei ti hna law an duh lai ka zum lo. A ruang cu leiba he si caah an duh lai ka zum lo. Cu nak ṭha deuh cu kanmah te leiba kan i cawk ko lai i kanmah te kan tuah ve ko lai tiah kan ti lai tiah ka zumh. Cucaah cun zeidah chim ka duh ti si ahcun nu le pa hna phaisa zong tampi tu hi kan chiah ko lai. Tampi nan i chiah kan fale ca tampi kan chiah ko lai. Natein mah vialte kha a hmun maw te cun a hmun lai lo. Chikkhat te ahcun rawk ṭhan lai. Tuchun ah chim ka duhmi zei a si ti si ahcun atu i na tuah liomi ka tuah liomi thil hi na fa caah hmailei caah lawmnak fangphal he si te lai. Cucaah cun nu le pa hna zeidah ro kan vui hna lai kan fale hi atu ah hin kan thi lai kan lo lai tinak si lo zeidah ro kan chiahpiak te hna lai timi kha chim ka duhmi a si. Cucaah cun atu na tuah liomi inn le lo na ngeimi le chawva vialte cu a hmun lai lo. Mah kha cu ro, ro taktak si lo. Cucaah cun chim duhmi cu nu le pa hna, atu na tuah liomi thil, thil hi na fa caah ro si te lai. Atu na tuah liomi thil hi na fanu na fapa caah ro si te lai. Cun atu kan tuah cuahmah liomi kan tuah laimi zong hi hmailei ca kan fale caah ro si te lai. Cucaah cun nihin ni ah nu le pa simi vialte nih fale caah zei ro dah kan vui hna lai i zeidah kan chiahpiak hna lai timi kha kan i ruah ding ah ka duhmi a si. Cucaah cun a fawinak a le kan chim a si ahcun phone kan tong pengmi vialte le thil ṭhalo kan tuahmi vialte zeidah kan tuah timi cu kan theih dih. Mah vialte khi na fanu na fapa ca ro si te lai nu le pa hna. Na tuah liomi kha na zun ve te lai, ka zun ve te lai. Cucaah cun atu ah hin Bible ca he siseh, Pathian biaknak lei ah siseh, pum aa pe i Pathian ah hmailei mitthli he thlaici na tu peng si ahcun cucu na fanu na fapa caah ro a si lai i cucu kan thluachuahnak si te lai. Cucu fanu fapa zong nih an duh deuh lai. Cucaah cun chawva tampi kan ngei ko hnga. Chawva tampi kan ngei ko hna cucu a hmun lo tiah ka ti cang. Pakhat te vun langhter chih ka duhmi cu zei a si ti si ahcun anih nupa khi anu chung khi zeidah mah tluk dirhmun cu an dir hnga tiah ruahmi le chimmi khi tampi an um. A ruang cu aw amah nu le amah pa khi cu a pi le pu pei thla an cam tuk cu a nu le pa pei thla an cam tuk cu Pathian lei pe an i pe tuk cu tiah timi tampi an um. Cucaah cun kannih zong hmailei kan fale chan ah hin nu le pa a simi nih kan fale nih zeidah an i chim ve te lai i zei ro dah kan vui te hna lai timi te kha kan i ruah ding ah ka duhmi a si. Cucaah cun thil kan tuahmi vialte hi a hmun ding a um lo natein Pathian bia he a kalṭi umṭi i Pathian duhning tein a tlonglengmi fanu fapa nu le pa kan si ahcun cu te cu kan fanu kan fapa caah ro a si lai i deinak a si lai i hnangamnak phortu a si lai timi te kha chim ka duhmi si. Kan dihlak Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen.